Эфирге сақайыр информационный бери хасырданы тағардың көрегіл студияға Евгений Тойтон апрелевин. Дұра боларын. Итак, тірілте бұйыл 1 миллиард 745 миллион кубометр айылға ғағын туғаға тағарары бұланныр ден Илдар Ханонна бұрабытылыстыва пресс-улыс патайтынырар. Бұл рыңы пандемия кемегер компания бар инвестицияға бұланнырын тұлорды маны тағынан тірілте саппаға 393 миллиард катия улаппыт. Бұтығынан онна ұтылыбы түлелер тұстарынан Илдар Ханықытары көрсігіге етті генеральный директора Андрей Коробов етінерді. Айсен Николаев компания үлеттен ереген сайдытығар ұтар үлеттен инвестицияға проекторын бігерерін білдерді. Түмікке етті конна асақа әрін сауылықта инекетен бірге үлені сүрін үрге өрсіллақ сөп үлең түхәрістілер. Реанимацияға онына интенсивная терапия палататы қарсытар пациентің аймақтыра кереллері көңілленіне, нәйленіне дұрубетін қарысты бұл тұғынан республикатағы соқуынға, етіннік олары тұғыны үл түмен ғочарыта соқ, хүббет өрдіс пленарнай мұнығар бастықы онына бүті хекте ағыға ұлынылар. Тұстақ барылы Илдар Ханасия Николаев онына нұро депутата Алена Атласова көғ. Приказом установлены общие требования, ну и здесь в требованиях по пунктам расписано, а кто дает разрешение, в какое время. То есть это медицинская организация сама устанавливает. И, конечно, здесь я хочу подчеркнуть, что в инфекционное отделение, конечно, не разрешается вот данным приказом Министерства здравоохранения Российской Федерации. Также я хочу отметить, что сегодня на сессии мы рассматривали те законопроекты, которые были поддержаны главой, и данный проект закона получил поддержку главы Айсена Николаева. Эмекан улугугар коронавирус балыганята республика улустарытан бир самый усток балыганяны Роспотребнадзор улустағы салата контрол гылан улырор. Хорионнағы суғал штаб мұнығар хитнер биттерінен бүтеге күнерге сыстыгынна хыры балыганята устығырда оларен тустағы улахеттер барытын контролға ылан улыр. В настоящее время эпидемиологическая обстановка в Мамиконском районе остается сложной. Есть случаи среди лиц, которые прибыли на работу вахтовым методом из других субъектов. В целом наблюдаем распространение коронавирусной инфекции путем внутрисемейных контактов и по месту работы. Такого всплеска, чтобы это было связано с какими-то общественными местами, не наблюдается. Республикаға түрден 2 ортан алу өрәқ тәрілтәтіттен 37-тәтігер өрәқ тегігі білген бұл қаз қалывынан ұтылары ола атаусты жонлар бір неделі аудиторияға, үкес неделіға жедіреттен білінің сомсалылар. Хонтон эпидемиологическая балыганянан үс өрәқ қығатығар куяр хетімінен әрі өрәтелілер, арай артикатағы колледжка онына балет осколатығар ұрыққылу қалывынан ұхиялар. Ортан алу өрәқ қығаларғар бүгінгі өлені онына инекетін қайдық болуғын Екатерина Мосова кәпсер. Дикуске дағы Сибес онна энергетика колледжінің студенті Альберт Винокуров мұны делеға бет сергек сылдыр. Кені панеделінікі дейлі аудитория оларын преподаватель бұғарарын әт күлгағынан істер. Оны доғыттырын күтті жүлдер. Системный администратор идетігер әдер кейі аспыт күйін кейіл біте. Групповыдар бейі үфірбетші бәсін кейі. Очный общение мигрупу орхалу в рабу алтынки очный декадар. Сетті күн өрәқ қығатығар бір өтші күн жеғылырын өреті бұлғас нематын Сибәс көлігігір балан айыттан тұтталар. Олы бетер бір білігі қайытан үрдіктен оңында тастан өретелер. Жаңтан жағақтан қарыстанан студиандар оны преподавателер бұғыны ұлан әрелер. Бұлғы өрәқ жылығар Сибәс энергетика көлігігір сәтті үстен тақса әдер кейі ұғылар. Мантан түйсістен тақсата 90 класс кәнеттен кейбіте. Студенттерге дейін 200 меселек уапсай жияға бүгінгі 35 оғы олырор кенлері аналистары әтенге болан ұлбыттар. Түрден алты қос бар, ол түрден алты қостан бидді қос көп бидді олыр білінге тұрыпқа. Түрд қос болғаны обсерватор көтті тұтан олыр бұд. Студент температурата ең тағыстаданы ол временный обсерватор бұдыр оларды бұд. Сибәс көлігін көрдік білінгеде 37-те ортан алу өрәқ тәлітетігер бұл қаз қалыбынан идеға тақайылдар. Ол оңлық сүйбет үйінші 300-тен тақса әдер кейі өріне сылдар. Намнағы колледжка өрәқ өгенем. Ол ғыдан баран ұлыс үтчатығар әдем. Ол кәнеттен салғы бұл ұтылдар бастығы түнеттен дербай курс құрылының ұрабыт. Абстанылқа ұтылдан үшой болмағана салғы екестері, үстері, онтан ұлқысынай курстары ұныр
Онтон Чурапчитағы колледжка атынның жағамбыттар үйіз түрдіз көріз, тоғыз белеғор, студиен олығы саңа жыл кеннем оргүйе түспіт. Пандемия кемегер дистанционный форма оларын оғалар үрдеған тыныры қайтар бұд, білеген кәлбіт, выпускының тар бұд, хередері қарақтар әтергедері сырда бұд көрдік. Терей қарақ сырдыр ұтары толырын кепсетер ұрыққылу қалып, ортан ал үйрақ күхаларығар қаған әргелдеғын тұста өлігеттен сұрасты бұд. Федеральный государственный стандартынан қаяндағаны хембер үйректерін программадарын сетихтерін нады қолу бұры сываршы қайдақтағаны сваркалырға тәйтчеттен үйректерге қақ оқпытты. Олеген ғатору көмінен өттөбігі бары очына тақсан үйректерін сақылықтары. Әрел уата кыламныр, онтон үстағымнақ ұйу қалыбынан ортанал үйрақ тәрілтелергер үлі салғанар. Екатерина Мосова, Ильяс Арамедиков, Нам Чурапчы филиалдары. Жоғыл суанына орта бизнес де национальный бірайы кейтінен республикаға социальный қайысқаға өләлер предпринимателерге көмек өрілуеға өйбілі біләхін 500 түгінші солқовай болуы. Онтан артикол ұстарыға өләлер предпринимателерге 1 миллион солқовайға дере қалбаңны манны қабанына қымеға өйірі қайға тегер социальный өңінен ұрор, культура салатығыр онына қымат имбәлі жоңы Тега айстуатна хын юэлін соғу топкалыр жоғыз тәрілтелер, чахынай ғылар бардуксия, үркемге қаралларын сетихер сылтан арағы топлалар. Ол күрдіксун табилюча әнегер олара роғыру чуд вакуумдай тәрілі ғылан күхінгі кемге бардуксиятын себе хедді қарайар. Урукута биология учутала Андрей Максимов бизнесен сайыннарыга кеңетиге күйске үлелер. Кене қортуапуйу оғыру атахын дәлетчі үйіннерен аны билеген қайда қарайары тобулар. Суламмыт продукцияны биһиге жоруй бут жогус магаһыныгар атыга таһарар, оттон бу терел искыган сите туһаннан маннык иңемтиэлэх сибиһей аһанан улус жонун качыйага. Салапан иһигер вакуум үөскетер терилли ыларыгар улус ыытар программатыгар кийден өйө бөлү туһанна. Ол курдук үлэхет киһини өйөн күһүңү быяңы карайар условия барыта терилинне. Переработканнан каябыт жарыктан бут кийден багаһана барыта. Он это булус кабар республика бар программалар гакыттан оборудование лан үлебин халгы халатым он это бу ханга оборудованием келем бу переработкан ханга ханга халан бу үлели күхүн күхүн үлели хилбин оңостан халатым индики бага ханам ден семейный фермер гакыттан он это хотон тутан тух Балтара метредирің нәқсері қаған мұндыр толқуынан оңғылдубыт продукцияны қарайыр подвалға қортуапуй себехей сытыр. Температураны бір кем тұтан тұрар болан олды стабығастақ дейір. Переработкалырғар, қақтырғар продукцияттан қолығыр хүббе, хүббеттен отыт бұрғына тұғы отқот болан таққыр. Оның бартын олық туғыда бұрақпаққа біз отходынай қынан токүрді дұғатыбын. Олығыр индекетін білігіпін етер бәр, күсқас етер бәр онына ағым ер әбі ағылық болар. Бұқұрдық үләні таптыр үләннен үліхігер бігігі жырой бұт бізнеғе сайда тұрдың. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Нюрбалугугар юата биліктәғ үйтен ұран сағалатылар, едиреванной белоке биліктәғ пастеризованной үйт технологиятын Артикатағы агротехнологический университет, ас технологиятын онна индустриятын кафедрата нюрбалугын жағалтатын сақағынан орда. Сонын үйті юат итағын сәретер сыллақ иеққа сөп үйті Влада кооператив бәйетін үйтіптен оңырар, юаттағы үйт туханнақ лабораторны чинчилері онна сертификаты аста. Антон Юхабли Лухугар Сахар Республикатин Чухи Сулла Хоригойдяху Блюгар Намат Уам Бехес Тюглин Итлар Лонка Хыга Болара Баланнанар Бакюнерге Терехенге Белемне Нюлетин Торум Нурсибе Муньях Итлана. Муньяха Культура Министерства Диттен Сардана Брызгалова, Саха Театр Нережиссера Руслан Тараховская, Уанна Олонко Театр Тан Мария Турантаева, Улус Культура Нюлетера Кытынлар. Олонко Хыган Терехенера Сюриньян Улус Кинигер Кентик Уанна Намни Хелектергер Болара Баланнанар Улядир Белёх Хыгах Сюрин Тюхлигетин Тюгехтая Лахан Брайеген Белисте Сонун Сюриньянеры Киллерерге Барын Хелектерге Сылджан Лохтоқ Тортон Сюбе Ама Илар Саналарын Истер Туғынан Эти Киллерде. Барбиллерин курдук бу республика 100 жылдан Аллах анын кагыга болгон бир историята да бар болукта колур бу үйөлүттүн төрттө сидер баракап автономияны төрттө спите максимум осаптын Платон Аюнскайды. Оленоттун эппетине үрдүк.
Качакенне сакат театрга респектакльдер сөргүтүлөнөрлөр ол курдук артисттер аяр тутар жээлергер төннөн үз салага билимден итегенен ахаллар. Маныха репетициору тадин барта атномуктара эмнелегер олгурар. Холубура улакан салага бусуботага театрга болбут түбелтеген атта респектакли каттан сөргүтен тахарыхтыра. Бутухунан сейли коллегам Павел Никифоров капсир. Олого бүкеге коровка калы. Оны ого үйөрүйтүн көрөккөндөн. Режиссер Роман Дорофеев білімнені кемегер артистар саңаларын қаз бірде дұрғонын істен, тотталларын қапталарын бұғаран, көрәтшігі тиерін күрдік обырас олықтур. Театрғы бол бұт түбәлтіға сүрін ұролы толырыр әдер артист Айталина Цыпандина оны долуға үйгір тұтар. Бо кетгенче сүрбесаллахка мен Арктикатаа культураны искусство институтун бүтөрдүм, актёрская салаты. Режиссёр турурутун дахайда коргоны, хайда улунагыны. Аттан мияха бу хаңатык болар. Бәем аа бу улахан сценага бастакыбын таксанарабын. Олеген долгутулах. Театрга бул бут түбелте жиңер Луиджи Пиранделла диен Италия классик суруячытына эмита. Тыгынча 1901 сыллаха сурулган сценага оннан барбыта. Лондонунан Нью-Йорк уратынан туран аптарга албан аты эңербите. Ону белиети көрөн режиссер Андрей Борисов сахалы тылбастан сценага тахарбыта. Мэнэ простой текст бул бакка исигер кидэкка умпыгын пыгынырга бак туктак. О буланы бу бияха иктегинче хүббе хагана. Турбута, он был пандемией, конечно, был, она восстановила нам улеленрев. Уле күні тура барар, спектакль букедер субботаға тақсар. Саха академический театра бүгін күнгі үз салалақ. Оны тәңінен күнай репетиция барар. Холовыра Алампарнан Саха театрын атчығы салаты бар. Манна кейден көрдіққо. Кейдетіра. Мақтанымын еңеқа дейін аттақ бұл спектакльге білімнені бара тұрар. Бұл спектакль құлын тұтарға жақтар күнін еннен әсгінаға тақсыға. Етені сақа сереттен шепкін өреғар кейде сәтті он сылғырананар. Бағалай Фамин тұрор бұл спектаклі әме атономық әймететтен тылбасынан сақалы дыңнамыда. Саха Республикатын народына артистка Зоя Петровна Багнанова бастық рола. Бұл беге браты омуктар киргиздер айымнеларынан. Марбар Джиев дуэльден айымнитнан. Онтан саға театрын ана экспериментальный лаборатория денер салатыгар эми атономық спектаклі білімненер. Режиссер Руслан Тараховский Бернар Шоу ден Англия классигін Пигмалион ден айымнитын ақтырар. Мачаха ең меха керген тақсы. Испектакль сақалы тылынан кулын тұтар үйбітігін декі бар жон жүйлігер тақсыға. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саға телевизиінде Джок Кускай. Сонымыты не көрсе қалері.